Парти Иугонд Уӕрӕсейы фыццаградон хайӕдты хсӕн фарон декабры сарӕзтой конкурс. Йӕ архайджытӕ равӕрдтой социалон ахадындзинад кӕмӕн ис, ахӕм проекттӕ. Ӕдӕппӕтӕй конкурсмӕ бахастой 6000 хъӕппӕрисы. Цӕгат Ирыстонӕй конкурсы уыд 14 проекты. Дыууӕйӕн дзы саккаг кодтой гранттӕ. Се хсӕн Хуымӕллӕг ӕмӕ Ногиры хайӕдтӕ. Гранты фӕрӕзты руаджы Ногиры скъолайы сарӕзтой театралон студи ӕмӕ Деревня мастеров, зӕгъгӕ, къордтӕ. Куыд ӕххӕст кӕнынц проект ӕмӕ цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд сабиты къухы, уый базонынмӕ Ногирмӕ абалц кодта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Ацы къорды сабитӕн ӕргом кӕнынц театралон дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ. Ахуыр кӕнынц сценӕйыл хи куыд дарын хъӕуы ӕмӕ аив куыд дзурын хъӕуы, уый. Сабитӕ зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц ӕппӕт амынддзинӕдтӕ дӕр баххӕст кӕныныл. Сахуыр кӕнӕм нӕхи сценӕйыл куыд хъӕуы, нӕхи дарын, цыдӕриддӕр хъӕуы, залмӕ хӕссын ныхӕстӕ, уыдон иууылдӕр фӕкӕнӕм ахуыр. Ӕрбацыдтӕн ардӕм, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ӕрбацыдыстӕм мӕнӕ дзых ритмикӕ дзӕбӕх развиват кӕнӕм, цӕмӕй дзӕбӕх дзурӕм. Мах ӕвӕрдтам спектакль ӕртӕ голлагмӕ дзы. Мӕнӕ ме мбӕлттӕ хъазыдысты уыцы спектаклы. Мӕн фӕнды, цӕмӕй артист суон. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ацы театральный кружок. Театралон студийы цы сабитӕ архайынц, уыдонимӕ бакусыны тыххӕй фӕдзырдтой ирон театры актрисӕ Алхъасаты Мадинӕмӕ. Уымӕн ӕмӕ артисттӕй хуыздӕр театралон дӕсныйады лыстӕг фӕзилӕнтӕ ничи зоны. Мадинӕ фыццаг хатт нӕ кусы сывӕллӕттимӕ. Алайнаг гимназы сабиты дӕр ӕмхиц кӕны театрмӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй сывӕллӕтты миддуне раргом кӕнын ацы студи стыр ӕххуыс у. Сабыргай райдыдтам инсценировкӕтӕ кӕнын Къостайы ӕмдзӕвгӕтыл, стӕй ма райстам аргъау. Аргъау стыр театрӕн дӕр вӕййы стыр куыст, куыстыл нымад, уымӕн ӕмӕ уым алыхуызон сурӕттӕ ис. Уыцы сурӕттыл сывӕллӕттӕ архайынц сабыргай, сабыргай къахдзӕф къахдзӕфы фӕдыл, фӕлӕ кусӕм ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ рауайдзӕн нын цы сывӕрдтам нӕ разы цы хӕстӕ, уыдон нӕ къухы бафтдзысты. Скъолайы театралон студи фӕзынд Тотраты Ларисӕйы проекты фӕлгӕты. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ скъолайы театралон студи саразын кӕддӕриддӕр йӕ бӕллиц уыд. Уыимӕ ма ацы аз театры азыл дӕр нымад у. Сывӕллоны миддуне ӕмӕ курдиат раргом кӕнынӕн театрӕй хуыздӕр ницы ис, фидарӕй хъуыды кӕны Тотраты Ларисӕ. Уыимӕ ма йӕ фӕнды, цӕмӕй сабитӕ сӕ мадӕлон ӕвзагыл дӕр дзурой ӕмӕ йӕ ма рох кӕной. Проект дих у ӕртӕ хайыл. Йӕ фыццаг хай уыди, йӕ фыццаг хайӕн йӕ мидис йой мидӕги, цӕмӕй скъолайы сывӕллӕтты, кӕцыты фӕнды театралон кружокмӕ йодон ӕрӕмбырд кӕнӕм. Йодон ӕрӕмбырд кодтам. Йӕ иннӕ хай та уыдис уый, цӕмӕй скъолайы труды уроктӕ сывӕллӕттӕ сӕхи къухӕй цӕттӕ кӕной ӕрмӕг, кӕцы бахъӕудзӕнис сценӕйыл. Костюмтӕ, декорацитӕ, сӕ бон цас у, уыйбӕрц. Афтӕмӕй чызджытӕ хи къухтӕй аразынц кӕм гӕххӕттӕй, кӕм алыхуызон хъуымӕцтӕй дзаумӕттӕ, стӕй бирӕ ӕндӕр цымыдисаг ӕрмӕджытӕ. Кусынц, сӕ ахуыргӕнӕг та сӕм лӕмбынӕг цӕст дары. Ам та лӕппутӕ сӕхи фӕлварынц хъӕдӕрмӕгыл зынгӕй нывӕфтыдтӕ кӕныныл. Аразынц хӕдтӕхджытӕ, стӕй декорацитӕ дӕр. Мы работаем по программе проекта. Ам дӕр сывӕллӕттӕ кусынц проектмӕ гӕсгӕ. Ис нӕм театралон студи, стӕй деревня мастеров, зӕгъгӕ, хайад. Лӕппутӕ дзы кусынц хъӕдӕрмӕг ӕмӕ хъӕбӕр гӕххӕттытимӕ. Театралон постановкӕтӕн цыдӕриддӕр ӕрмӕг хъӕуы, уыдон нӕ сывӕллӕттӕ аразынц сӕхӕдӕг. Къорды сты 15 лӕппуйӕ, фӕндзӕм, ӕвдӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Стыр ахадындзинад кӕй хъуамӕ уа сывӕллӕттӕн ацы проектӕй, уый ӕнӕмӕнг хъуыддаг у. Проект баххӕст кӕнын бантыст парти Иугонд Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон проекты конкурсы руаджы. Ӕдӕппӕтӕй дзы Цӕгат Ирыстонӕй балӕвӕрдтой 14 проекты. Гранттӕ та дзы райстой дыууӕйӕ. Сӕ иу у Ногир. Проектыл бакусынӕн радих кодтой 160 000 сомы. Уый руаджы цалцӕггонд ӕрцыд скъолайы ӕмбырдаразӕн зал дӕр. Партии был объявлен грантовый проект для Партийы фыццаградон хайӕдтӕн расидтысты конкурс, цӕмӕй сын сӕ проекттӕ баххӕст кӕнынӕн дӕр ӕмбӕлгӕ ӕххуыс цӕуа. Ӕппӕт уыцы проекттӕн дӕр ис социалон ахадындзинад. Уӕрӕсейы бирӕтӕ бацархайдтой ацы конкурсы. Ӕппӕт проектты автортӕ дӕр сты нӕ партийы уӕнгтӕ. Цӕгат Ирыстонӕй та гранттӕ райстой Хуымӕллӕг ӕмӕ Ногиры хайӕдтӕ. Ныфс нӕ ис, ам цы проекттыл кусынц, уыдон ӕнтыстджынӕй кӕй ӕххӕст кӕндзысты. Дарддӕр дӕр сын ӕмбӕлгӕ ӕххуыс кӕндзыстӕм. Фӕнды нӕ, цӕмӕй нӕ республикӕйы фылдӕр проекттӕ рӕза. Проектыл кусын райдыдтой сентябры. Ӕххӕстӕй кӕндзысты афӕдзы дӕргъы. Фӕлӕ сӕ ныфс ис, уымӕй дарддӕр дӕр кӕй ахӕсдзӕн, уымӕй. Фидӕны пълӕнттӕ егъау сты. Хуасдзауты Алинӕ, Каджаты Алыксандр, ахӕм хабӕрттӕ.